Dison ro do hami sian natuatua, pomparan ni ompunta Raja Tambatua, rap dohot boru, sekaligus dohot doli. Pargonsi nami, Sianjur Mula-mula, Sianjur Mula Tompa, mula ni jolma tubu, mula ni jolma marroha. Baen ma jo gondang mula-mula, asa tadomu ma tu gondang somba. Baen, baen pargonsi. Andorang so talanjuthon, unang lupa hamu amang inang subscribe, like, klik lonceng jala dibagi asa lam godang hita na umbotosa. Nami keluarga besar Gultom. Dison ro do hami sian natuatua, pomparan ni ompunta Raja Tambatua, rap dohot boru, sekaligus dohot doli. Pargonsi nami, Sianjur Mula-mula, Sianjur Mula Tompa, mula ni jolma tubu, mula ni jolma marroha. Baen ma jo gondang mula-mula, asa tadomu ma tu gondang somba. Baen, baen pargonsi. Molo pe naung parjolo dialap Tuhanta, inanta na tahaholongi on sian tonga-tonganta. Alai tangkas nangkin hubege hami, didoai hidup manang siguriton na nangnang marpinompar sian anak, marpinompar sian boru, sahat tu naung marnini. Alani ro do hami sian natuatua na mambuka sekaligus dohot mangulopi di ulaon saur matua na pinatupamu di bagasan tingki on. Asa liat gabe liat horas di hamu hasuhuton nami. Asa mangaliat jo natuatua. Baen ma jo, sada raja on ma pargonsi nami. Sada raja. Baen hita pinta-pinta. Parjolo hami mangkatai rap dohot hasuhuton on. Mauliate ma di Tuhanta, di hamu bona hasuhuton nami. Nangkin tangkas do hupaihut-ihut hami di roha ni hidup manang siguriton naung pinaparhonmu di loloan na bidang, loloan ni natuatua. Na torop pinompar jala naung ganjang umur ni natuatua on. Hami pe sian natuatua, didok natuatua pur do barita, tos do angka tona. Hubege hami do Di na uli dohot di na denggan ni harohaon. Di hamu pinompar ni natuatua on, andanak ni ngoluna. Sian hami natuatua mandok. Martangiang tongtong tu Amanta Debata. Asa lam ditambai di hamu angka roha na denggan, roha na uli, maninggalhon pasupasu natuatua on di hamu saluhutna pinomparna. Ima tutu. Nangkin, sude di hami nangkin, mangolu dope inanta, manang na boru nami boru Tamba. Ima pangidoan nami sian natuatua. Asa dohonon nami ma songon dok natuatua, asa nian pagabe na tinabotaboan. Arimu do gabe, na tangkas do hamu mubereng nami marsipaolo. Pos ma roha ni natuatua, di ulaon saur matua, na pajagarhon inanta na tahaholongi on. Sai disahaphon Tuhanta ma di hamu pasupasuna. Ima tutu. Songon i ma hata pambuka sian natuatua pomparan ni ompunta sian Sitonggor. Hata on hata tambahan, pinasahat ma tu hombar ni arisan pomparan ni ompunta si nomor dua, las hamu ma annon mangarishon tu hombar ni arisan. Ima, di amanami na mangalehon arisan tu hami anggi dolimuna, pomparan ni ompunta Silitonga. Jadi di hamuna angka laenami, tangkas do huparrohahon hami di bagasan masa daumuna. Ima na mangula hamu di ulaon hajagaron saur matua, ima ompung ni si Andre boru Tumorang. Jadi parjolo ma hudokkon hami mauliate di siala daulat na sipanganon na pinatatu hamu tu angka natuatua, suang songon i dohot angka hulahula saluhut. Nga las rohanami manganhon. Sai anggiat ma gabe pasupasu i tu pardagingon dohot tu partondion, ima sipanganon na pinatatu hamu tu angka natuatua. Jala songon na nidok ni natuatua sidohononnami, asa horbo sigao ma inna marjampalan di tonga ni robean. Horas ma saluhut angka natuatua na marholong ni roha na manganhon. Suang songon i ma di hamuna suhut na mangalean. Di siangkup ni angka amangboru, molo umur ni ibotonami ompung si Andre on, nunga mansai ganjang. Alai manang na boha pe, ala marsiang hita manang ma hamu sian ompung si Andre on, borhat ibana tu inganan parsatongkinan i. Ndang boi so adong angka habuk ni roha. Alai i marhite ulaon na pinatupamuna di bagasan sadari on, dalan ni natuatua ma antong mangido tangiang tu Amanta Debata. Anggiat tarapul sian hamuna angka arsak tongtong Debata mandongani hamu. Jala diain ma ompung si Andre boru on, diain ma Amanta Debata tu inganan naung pinaradena i. Jala marpinompar ibana mar-68 taon. 68 halak, jala marumur 78 taon. Jadi di bagasan ni basabasa na sian Debata, marsangap ibana, jala tongtong marlas ni roha saluhut angka keluarga, ima songon na mangadophon di bagasan sadari on. Sahat ni solu ma ninna tu lobu tu bontean. Sahat pangidoan ni angka natuatua marhite tangiang tu Amanta Debata. Dilehon ma hita mangolu, saur ma hita saluhut panggabean. Songon i ma hata saotik, atau hata tambahan, tambahan parisan. Sahat arisan ni hahanta tu hita pomparan ni Ompunta Silumba Tubu. I haha doli nami na pasahathon arisan, na patandahon na jolo anak ni ompunta Raja Sambatua, patarimathon hata tu bona ni hasuhutonta, ima pomparan ni amangborunta Raja Marjoja na tinggal di tano parsaoran. Di hamu angka amangboru nami, Hupaihutihut hami do nangkiningan i riwayat hidup na pinatariashononmuna di jolo ni angka natuatua na marumur 78 taon namboru nami on, jala marpinompar 68 taon. Hupingkiri hami, tung aha do haroa iula namboru nami on umbahen na dijalo songon i hatuaon, marpinompar 68 halak jala marumur 78 taon. Didok ni patik palimahon i, pasangap natorasmu asa leleng mangolu ho, jala martua di tano na nilehon ni Jahowa Debatami. On ma na mangula jaga ni ngolu ni namboru na hinaholongan ni rohanta on. Saleleng ni ngoluna umbahen na jalo songon i lelengna, na marumur 78 taon dohot marpinompar 68 taon. Jala laos i do na margurot songon ari tu bagasan rohamuna umbahen na dipatupa hamu ulaon on. Na mamboan maungmaung ni na mora apala tangkas sadari on. Jala dipatupa hamuna do nunga dohot na mamboan siagaan juhut dalanmuna martangiang do tongtong tu Tuhanta i dohot mangido tangiang sian angka natuatua. I ma ditaringot haroro ni hami angka natuatua, tongkin nai sambungan ni angka hulahula ma annon. Molo sai pinangkin na sintong na paretongan, molo i angka halak na oto i halak suku Bariban. Hurang do mangkritik molo adat ni hita on, haotoon do didok molo i halak Batak. Na paulaula songon on sampe makan biaya per 50 juta. Molo halak Han mendapat tujuan na hurang enak do i. Alai molo hita ia porsea hita do, alana didok disi pasangap natorasmu asa leleng mangolu. Na pasangap natoras do hamuna. Jala ndang marisuang i pos ma rohamu, jala ndang pargabus Debata. Na ingkon jaloonmuna do tu ibu i, ndang pola sampe songon on taon i, jaloonmuna do tu ibu i. Jala ndang adong dope ibege hami anggo na mangutang di tano Tamba on, holan alani na pasangap natoras, ndang adong. Adong angka na deba marumur 70 taon. Sampe mar 75 taon, ndang adong be na jongjong deba, ndang adong dope na kecewa anggo na pasangap natoras. Ia pos ma rohamu, alani i dohot hami tongtong martamiang tu Tuhanta i. Anggiat ma tutu nuaeng dalan partamianganta pada sadari on. Jaloon ni hamu angka gelleng nami. Upa loja dohot pasupasu i ma na sinalon ni Tuhanta tu hamu. Alani i dohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Asa horgos ni hotanduk ma tutu so parpusoran na malo mangaringin di tonga ni pargadungan. Pininta ni ulaon pada sadari on. Sai tuba di hamuna anak na boi panungkunan, borumuna parmandala, pareme na boi pangalualuan. Asa ende Tamba Tua ma tutu inda sipailon. Debatanta do silehon tua, horas ma hita di parorot. Ima tutu. Tamba na lumatogu, marharmangan so habinsaran. Leleng ma hamuna mangolu, sahat ma hamu gabe, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Ima hami, hata on patongtong kayu tamba, na tatambai angka hombar ni arisan. Pomparan ni ompunta si Tamba Tua boru. Tung songon i pe holan jongjong hami. Amang, ba. Uli ma rohamu, boti ma, hata i asa tambahan. Pomparan ni ompunta, amang na sisongon Tuhan i. Ia hamu angka amangboru nami. Bona ni sungkun. Mauliate ma angka amang, di hamu. Alai parjolo ma mauliate, ia amangboru parjolo i. Amangboru parjolo i, halak ni namboru on. Mauliate ma ismana. Ai sugari, ai sugari unang ia halak ma i namboru boru Situmorang on. Ndang adong hamu. Ndang adong hamu kan? Alai mauliate ma. Ia halak namboru boru Situmorang on. Na adong hamu sude, songon na manangkang marsuara hamu sude, gagakmuna pe maluluhu be. Asa molo amangboru indokna, sada turbinna, dua boru rangna. Ima molo amangboru parjolo i. Na boru on. Ndang i? Asa mauliate ma, songon dok di kada tutu nangkin. Adong nangkin dok kada mangan. Ba, aman do. Songon dok ni natuatua. Asa ma rohana tutu. Sai manangkang marsuara ma hamu sude, angka amangboru. Molo hubereng do na bagakmuna sude, dohot hasadaon ni rohamuna. Nga bagak hamu sude. Tarlobi angka pinompar ni amangboru Gultom sude. Sude do hamu angka na hormatan. Ndang adong hamu sude angka na so hormat. Sude do angka na hormat. Songon dok ni natuatua ma. Dodi ma sian Dairi, tortor sian Toba. Sipasintak padairi ma hamu angka amangboru lae. Sipaulakhon saloja. Di balik ni on muse, ro muse las ni roha. Gabe horas, boti ma. Adong tarbege ahu nangkining hata di luar. Di parjongjongon ni raja adat di sada ulaon, tung boi ditopang dohot diikuti kelompok elemen na asing. On Tong do boi pinasahat tu hamu natuatua nami untuk revisi di taringot parjongjongon ni raja adat natuatua. Contoh, kelompok kesehatan, pendidikan, terutama SIU. I ma pinabotohon, pinasahat tu hamu natuatua nami asa tong pikiri hamu i untuk langkah ke depan. Mauliate. Di hamu amangboru nami sada hasuhuton. Hami atas nama pemerintah desa Parsaoran, tongtong na sisada tangiang manangiangkon namboru on diparsaor ma Tuhanna. Asa anggiat tarjalo Tuhan di tangan sahuna, na surgo hasonangan. Tong ma hita sisada tangiang. Harapan nami tu hamu keluarga besar nang pinompar ni namboru, tong ma hamu sisada las ni roha. I ma pangidoan nami. Na paduahon, ala kebetulan lae si Kristen terlibat di pemerintahan desa Parsaoran, katakan BPD. Dison lae, jongjong do hami atas nama pemerintahan desa Parsaoran, lembaga BPD, na ro mangolopi, na sisada sitaonon, na sisada las ni roha hita di desa Parsaoran. Boi pe songon dia annon parjongjong nami, martangan marsijalangan, ias ma roha ni badan, ias ma roha ni tondi. I ma hupasahat hami tu hamu amangboru nami sada hasuhuton. Mauliate. Jongjong sibuti sabi, hundul siumbas bonang. Adong do na pasahathon sabi-sabi, alai adong do na maniop osang. Baen ma gondang sitortoran nami sampur marmeme. Na saur matua tu hamu saluhutna pinompar ni ompung nami raja adat dohot pariban nami boru ni natuatua. Suang songon i dohot tu hamu ompung nami haha anggi ni Sitambatua dohot doli. Marhitehon di bagasan tingki on, angka ompung, diparrohahon hami do saluhutna i angka tangiangmu. Tanda do hamu angka ompung, parorot i huta, parmahan i balian, molo masa ulaon las ni roha dohot dok ni roha, lumobi ma di hami marga boru i Tano Tambang. Di siala ni angka ompung, dipasahat hamu do nangkiningan hata na uli dohot pasupasu tu hami bona hasuhuton di parsaurmatuaon ni natuatua nami on. Songon nidok ni natuatua, naung 17 ma inna juma ni 18. Pasupasu pinasahat ni hamu angka raja adat, ampon nami ma i martonga ni jabu. Asa somba hami dohot isihon hami natuatua pinompar ni ompunta on. Baen gondang somba i. Satongkin dilehon hami tingki. Satongkin dilehon hami tingki. Pengurus CU. Pengurus CU. Sarekat. Las talumu ma tu hasahatan. Baen, baen parmusik.